السلام عليڪم اسٽوڊنٽ، اڄ اسان جو جيڪو حصو آهي ريڊنگ ڪمپريهينشن ۾ اهو آهي political acumen and contribution. Political acumen and contribution يعني ڪا هوشياري، هن جي سياسي هوشياري ۽ ان جو حصو ان ۾ ڪيترو هيو. ابائوٽ the Quaid Azam, هي جيڪو پيسيج آهي اهو قائد اعظم جي لاء آهي. شروع ڪيون ٿا. Initially, Quaid-e-Azam was a strong proponent of Hindu-Muslim unity and an active member of the Indian National Congress. But as an outstanding political leader, he very soon sensed that the Indian National Congress was leading the Hindus of the subcontinent towards Muslim Hindu-Muslim polarization. This, he realized, would result in political and economical victimization of the Muslims in the region. Therefore, he decided to leave the Congress and join the Muslim League. Soon after joining the Muslim League, he became its president. He very intelligently pleaded the case of a separate homeland for the Muslims and succeeded in getting Pakistan. This was despite strong opposition from the two big power players in British India, the ruling British and the majority Hindus. Have you found some more information? Tahira. هاڻي هن کي اسان سمجهون. پوليٽيڪل اڪيومين اينڊ ڪنٽريبيوشن، سياسي هوشياري ۽ هن ۾ هن جو ڪردار. Initially, the Quaid-e-Azam was a strong proponent of Hindu-Muslim unity and the active member of the Indian National Congress. شروع شروع ۾ قائد اعظم تمام گهڻو هڪ حامي هيو انڊين مسلم ٻڌي جو. ان کان پوء هي تمام هڪ ايڪٽو ميمبر هو انڊين نيشنل ڪانگريس جو. But as an outstanding political leader, سو ته هي تمام هڪ هوشيار جيڪو آهي سو سياسي اڳواڻ هيو. He very soon sensed that the Indian National Congress was leading the Hindus. هن کي محسوس ٿي ويو ته انڊين نيشنل ڪانگريس جيڪا آهي اها صرف هندن کي ليڊ ٿي ڪري، ان جي اڳواڻي ٿي ڪري. Of the subcontinent toward the Hindu Muslim polarization. هن برصغير ۾ هندو ۽ مسلمانن جي جيڪا گهڻائيء کي. This he realized، ان کان پوء هن کي محسوس ٿي ويو، would result in political and economical victimization of the Muslim in the region. هن چيو ته جيڪو سياسي ۽ معاشي اقتصار يا قرباني ڏين ٿا اهي مسلمان ڏين ٿا هن خطي ۾. Therefore, the He decided to leave the Congress and join the Muslim League. هن فيصلو ڪيو ته هاڻي هي جيڪو آهي سو ڪانگريس کي ڇڏي ڪري مسلم ليگ ۾ شامل ٿيندو. Soon after joining the Muslim League, he became its president. جڏهن هن مسلم ليگ جوائن ڪئي تڪڙ ۾ هي پريزيڊنٽ ٿي ويو هن جو مسلم ليگ جو. He very intelligently pleaded the case of a separate homeland for the Muslims and succeeded in getting Pakistan. هن تمام سٺي طريقي سان ۽ ذهانت سان ڪيس وڙهيو پاڪستان هڪ ڌار هوم لينڊ ملڪ جو فار the Muslims مسلمانن لاء and succeeded in getting Pakistan ۽ هو ڪامياب ٿي ويو پاڪستان حاصل ڪرڻ ۾. This was despite strong opposition from the two big power players in British India. This was despite, هي جيڪو آهي سو ان جي باوجود ته اتي ٻه تمام جيڪو آهي سو اسٽرانگ اپوزيشن ۾ مخالف هيا ان British India ۾ the ruling British and the majority Hindus. اتي اهي ڪهڙا هيا؟ هڪڙا انگريز برٽش هيا انگريز ۽ ٻيا اتي هندو هيا majority ۾. Have you found some more information? ڇا توهان ان کان وڌيڪ ڪجهه ڄاڻ حاصل ڪئي آهي يا ڪٺي ڪئي آهي؟ طاهره طاهره. صحيح آ. هاڻي هي آهي political acumen and contributions of Quaid Azam in the Muslim homeland for the separate Muslim homeland called Pakistan. هي اسان پڙهيوسي. هاڻي انشاء الله توهان هن کي بار بار ٻيهر ٻيهر رپيٽ ڪندو ۽. سڀاڻي هن جو جيڪو توهان ريڊنگ ڪري مون کي ٻڌائيندو. ٽل دين الله حافظ.